قصيدة جسور السلام بقلم صياري عبد الخالق. في أرضنا تتلاقى كل الأغصان وتزهر في حضنها أحلام الإنسان. هنا عربي يكتب بالوجدان، وهناك عبراني ينشد للأوطان. تغني الفرنسية لحن الزمان، وتنثر الإسبانية دفء الحنان. يصافح الألماني روح الأمان، ويصغي الإنجليزي لنداء المكان. فلا حدود تفرق بين قلب وقلب، ولا حضارة تقصي لا شرق ولا غرب. كل اللغات جسور، كل القصائد سلام، تجمعنا الإنسانية ويوحدنا الوئام. Version française. Titre: Pont de paix. Sur notre terre se croisent toutes les branches. Dans son étreinte fleurissent les songes des hommes. Ici l'arabe écrit avec passion. Là l'hébreu chante pour sa nation. La française fredonne l'air du temps. L'espagnol répand la chaleur doucement. L'allemand respire l'esprit de Surrey. L'anglais écoute l'appel de la liberté. Aucun mur ne sépare un cœur d'un autre. Aucune culture n'exclut ni l'Est ni l'Ouest. Toutes les langues sont des ponts. Tous les poèmes sont paix. L'humanité nous unit. L'harmonie nous élève. Bakalam Siyari Abd al-Khalaq. English version: Bridges of Peace. On this earth all branches meet, and in her arms human dreams bloom sweet. Here an Arab writes with soul. There a Hebrew sings of a homeland whole. The French voice hums the tune of time. The Spanish spreads warmth in gentle rhyme. The German breathes a spirit of trust. The English hears the call of place, robust. No wall divides one heart from another. No culture rejects, neither east nor west together. Every language a bridge, every poem a dove. Humanity unites us, harmony lifts us above. בקלם סיירי עבד אל-חלק. אנו מגזם פילביה בן, בארצנו נפגשות כל הענפים, ובתוכה פורחים חלומות האדם. כאן הערבי כותב ברגש עמוק, ושם העברי שר לארץ ולחוק. הצרפתייה מזמרת ניגון הזמן, והספרדיה מפזרת חום ונעימה כאן. הגרמני נושם את רוח הביטחון, והאנגלי מקשיב לכל המקום. אין גבול המפריד בין לב ללב, אין תרבות שוללת, לא מזרח ולא מערב. כל שפה היא גשר, כל שיר הוא שלום.